jumpa lagi dengan Kak Devia dan Dea. Ini kita mau main laundryan. Ikutin keseruannya. Yuk sekarang masukin cuciannya ke mesin cuci. Udah cukup, mesin cucinya dinyalain dulu. Jatuh cicaknya. Oke, sudah. Kita pelan dulu. Nggak apa-apa aja deh. Boleh ngedea ngopo? Boleh. Sekarang kita ganteng dulu. Gantengnya ada berapa ya? Aku ini kita taruhnya di sini. Oke, sudah, kita tunggu sama sekarang kita angkat jemurannya. Jatuh lagi jemurannya. Kita taruh gantungannya di sini. Terus kita ini aduh keras banget. Kita taruh di sini. Aduh gantungannya jatuh. Sekarang waktunya start. Terus kita dulu. Kita pegang ini. Oke, udah dulu ya teman-teman. Jangan lupa like, comment, share, dan subscribe. Dadah.